Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar dóijja bái bondú ókkol? Acá gorí onora Allar rahmote bála asó. Tóile aziya añára areggúa lesson saiyúm. Aziyar lesson ibá yó kintu agor inor moto kúb interesting class, ibáre kúb monozuk diyóre saá foribó. Tóile añára ar hotá no baraiyóre tóile class cúru gorí di, okay? So, let's get started. Aziya añára saiyúm de review exercise 6, okay? Añára aziya saiyúm de review exercise 6. Zin yar age añára gorí félaiyi, inor saiyúm de. Look at the pictures and answer the questions as in 1. Look at mane óilde só, the pictures mane óilde foto ókkolor ikká, and mane óilde baade, answer juab do, the questions sual ókkolor, as mane óilde moto, in, as in 1 mane óilde ek nombor moto, okay, ek nombor dhoilla. Tóile number A, yiántu 1 amade sai añára. Where are the apples? Apel gín hoçé? Okay, where mane hoçé, are mane asé otóba ói, the apples mane óilde apel gún. Apel gún hoçé hoódde óine. Where are the apples? Apel gún hoçé ói otóba apel gín hoçé asé? Tóile apel hoçé asé? Apel asé de plate-or uore, okay? Tóile añára answer di. They are on the plate. They are, they mane apelor hotá hoiyé diya. They are, are mane asé otóba ói. On the plate, hoçé plate-or uore. Añára hoit fari apel gín plate-or uore asé, eno hoit fari, otóba apel no hoiyóre in plate-or uore asé. In mane they mane ore apel inor hotá hoiyé diya no. Otóba in plate-or uore, ítara plate-or uore, ebabe hoit fari añára. Tóile yar baade sai añára. E inor dil goríyore answer dibolla hoódde, okay? Tóile añára sual gín fori ai, tóile juab fín onora diba aste aste, okay? How many apples are there on the plate? Hodún apel asé plate-or uore, okay? How many apples? Hodún apel. Are there asé on the plate? Plate-or uore hodún apel asé, okay? Are there mane asé, on the plate, plate-or uore, okay? Yián kintu are ore agottú loi ainné sual de tolla buli, okay? How many apples are there on the plate? Plate-or uore hodún apel asé? Plate-or uore apel hodún asé? Tóile apel dekír añára plate-or uore duwa. Tóile duwar English óilde two, okay? Tóile there are asé. There are mane ki? Asé. Two apples, duwa apel. On the plate, plate-or uore duwa apel asé, okay? Plate-or uore howa asé? Duwa apel asé. Te yar maze zin sóbi diye, sóbi in sai saiyóre añárattú inore ki gora foribó? Fura gora foribó de no? Gora foribó. Tóile yiántu añára sai. Number 2, question A, where are the birds? Faikkún hoçé, okay? Where are the birds? Faikkún hoçé? Ehón faik hoçé asé? Faik asé de gasor maze, gasor maze. Tóile añára ki hoi faijjum? They are, faik in bekkúnore añára ki hoi fari? They are in the tree, in gasor maze asé, okay? They are in the tree, in gasor maze asé, okay? Mane they buzai de añára faikore, okay? Tarfore yar maze, how many birds are there in the tree? Gasor maze how many birds, hodún faik, are there asé, in the tree? Gasor maze hodún faik asé? Tóile gasor maze hodún faik asé en hoódde óile, faik eçé añára hodún dekír? Uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, fañssúa, sóuwa, sáttúa, añctúa, eçé añára 10úa dekír. Tóile añára ki hoit fari? There are 10 birds in the tree. Gasor maze 10úa faik asé, okay? Tóile ebabe añárattú sóbi in sai sai fura gora foribó. Tóile yar baade sai añára, where are the teapots? Keterigún hoçé? Where mane hoçé, are mane asé otóba ói, the teapots mane óilde keterigún. Keterigún hoçé, okay? Keterigún hoçé? Eçé teapots, uggúattún aró beci tea, okay? Teapots. Keterigún hoçé? Tóile keteri hoçé dekír añára? Keteri añára dekír tebilor uore. Tóile ki hoit fari? Answer ki dit fari? They are, añára teapot uggúattún beci, they are on the table, in óilde tebilor uore. Tóile hotówa asé en hoilé añára ki hoit fari? Hotówa teapot asé, kibábe hoit fari añára? How many teapots are there? Yiántu kintu are missing ói giyé, are there on the table? Tebilor uore hodún keteri asé? Tóile eçé keteri howa asé? Of course, duwa asé. Añára keteri dekír howa? Duwa. Tóile ki hoit fari? There are. There are two teapots on the table. Tebilor uore duwa keteri asé, okay? Añára cúde ki hoiyum? There are two teapots on the table. Tebilor uore duwa keteri asé, okay? Yar baade sai añára. Where are the cups? Kappín hoçé, okay? Where are the cups mane kappín hoçé? Tóile onora answer diba, how many cups are there in the drawer? Drawer mazé hodún kap asé, okay? Kap mane óilde sar fiyala. Sar fiyala hodún asé, howa asé, fusar gorédde, okay? Ehón entú saiyóre onora ki goríba? Juab diba. Sar kap howa asé. Okay? E drawer hoó de ibáre, okay? Ete sar kap howa asé. Entú sai ki gora foribó, juab diya foribó, okay? Tóile yar bade sai añára, where are the cats? Bilaigín hoçé. Okay? Where are the cats mane óilde bilaigín hoçé. Where mane hoçé, are mane asé otóba ói, the cats mane óilde bilai. Okay? Bilaigún hoçé, okay? The cats mane óilde bilai ókkol otóba bilaigún. Okay? Bilaigún hoçé. Tóile how many cats, hodún bilai, are there, asé, in the box? Box or mazé hodún, fetir mazé hodún bilai asé. Okay? Tarfore yar bade sai añára, where are the pigs? Cúorgín hoçé. Where mane hoçé, are mane asé otóba ói, the pigs mane óilde cúorgín. Cúorgín hoçé asé otóba cúorgín hoçé. Ebáfe añára hoit fari, okay? How many pigs, hodún cúor, are there, asé, under the tree? Gasór nise hodún cúor asé, okay? Where are the sweets? Where are the sweets? Mithaigín hoçé, otóba mithaigín hoçé asé. Where mane hoçé, are mane ói otóba asé, the sweets mane óilde mithaigín, okay? Mithaigín hoçé. How many sweets are there on the plate? How many sweets mane óilde hodún mithai, are there asé, on the plate, plate or uore hodún mithai asé. Okay? Next. Where are the eggs? Dimgún hoçé. Where mane hoçé, are mane asé otóba ói, the eggs mane óilde dim. Where are the eggs? Dimgún hoçé. How many eggs are there beside the hen? Kurawar face face otóba dháke hodún dim asé. Okay? How many eggs mane óilde hodún dim, are there asé, beside mane óilde dháke otóba face face, the hens mane óilde, the hen mane óilde kurawar. Okay? Kurawar dháke hodún dim asé. Next. Ehón añára saiyum de lesson 22, 22 nomboror sebok. What is he slash she doing? What is he or she doing? Íte otóba íbaye ki gorér? Añára zehón he loiyum, tohón añárattú verb lowa foribó is, she loileyó añárattú verb lowa foribó is, yar baade ibá loibóre verb or ing form, okay? Tóile añára sai, what is she doing? What mane ki? Is mane óilde ói otóba asé. Yiántun kintu añára is ibár honó mani no faiyum. Is ibá yiántu auxiliary verb otóba helping verb hísafe estemal óiye. Continuous tense buzáiballa bóliyore, mane ehón soledde ham buzáiballa bóli kintu verb ibá auxiliary verb hísafe estemal óiye. Yar age añára am, is, are, was, were iínor mani ói otóba asé endilla failam. Eçé kintu añára ibár honó mani no faiyum. What is she doing? Íbaye ki gorér? Mani óibo de íbaye ki gorér? Mani íbaye ki gorát asé endilla mani, okay? She is sleeping. Íbaye gúmzar. Íbaye gúmzar. Mani íba ze gúmzar, gúmzar yián kintu continue soler, okay? Yar baade sai añára, what is he doing? Íte ki gorér? What is he doing? Íte ki gorér? He is swimming. Íte añsurer, okay? He is swimming. Íte añsurer. What are they doing? Ítara ki gorér? What mane óilde ki, are, ibár kintu yiántu añára mani no faiyum, auxiliary verb, they are doing. Ítara ki gorér? Yián óilde question, okay? What are they doing? What are they doing? Ítara ki gorér? Tóile answer ki diye? They are working. Ítara ham gorér, okay? They mane ítara, working, ham gorér, okay? They are working. Ítara ham gorér. What is he doing? Íte ki gorér? What is he doing? Íte ki gorér? Okay, íte ki gorér? Íte ki gorér? He is eating. Íte hár. He is eating. Íte hár. What is she doing? Íbaye ki gorér? She is drinking. Íbaye hár. Kintu faní zatiyo endilla kessú háibolla drinking, sabai há de endilla jinis háibolla óilde eating. Eat mane óilde ze jinísoré sabai há, yíanolla kintu eat, ze jinísoré fiye há, yíanolla óilde drink. Tóile ekkán hotá añáráttu mone raká foribó, añárár bácar mazé kintu sabai hálla añára kintu há hoói, baade óilde ze honó kessú fiye hálla kintu añárár bácar mazé añára há hoói, okay? Kintu Inglicor mazé ziín sabai há yíanolla óilde eat, ziín fiye há yíanolla óilde drink. Acá gorí buzór. Read a lot, dhoóñr dhoóñr gorí foró. Fly mane óilde masí. Eye, suk. Sky, asman. Cry mane óilde hañda. Okay, hañdon. Next. Ehón saiyúm de añára exercises, okay? Exercises. Look at the pictures and write the sentences in your exercise book. Fill in the blanks with the missing words as in 1. Look at mane óilde só, the pictures photo ókkol rikka, and mane óilde baade, write the sentences, sentence ókkol lekó, hotá ókkol lekó, okay, sentence mane hotá ari. In your exercise book, tuáñr lekó de boi ibár mazé. Fill in the blanks, háli zaga ókkol fura gorí do, with the missing words, ze word lukai asé ín loiyóre, as in 1, 1 nomboror moto gorí, okay? Mane háli zaga ín fura gorí dibálla hoódde ki loiyóre, zin ere lukai raikké word ín loiyóre fura gorí dibálla hoór, okay? Tóile añára 1 nomboror zeéndilla goijjé, uinore añárattú éndilla gorí gorá foribó no. Tóile añára 1 nomboror gánore sai. Ibá óilde 1 nomboror gán no. Swimming mane óilde hañsura, okay? Swim mane hañsura, kintu swimming. Ibáre ing form goijjé, continuous tense etolla. Tóile yar baade tóile hañsura só. What is he doing? Íte ki gorér? Tóile yiántu answer hoilé óibo, he is swimming, íte hañsurer. Íte hañsurer. Tóile number 2, number 2 ibáre añárattú gorá foribó. Kibábe? Sleeping mane óilde gúmza, okay? Sleep mane óilde gúmza, sleeping mane gúmzar yián buzar de, okay? Continuous tense. Tóile 2. Yián ibá zehón maiyafua añárattú ki gorá foribó? Yián mazé sleep mane óilde gúmza, sleeping mane óilde gúmzar, okay? Continuous tense buzai de. Tóile añárattú gorá foribó de, what is she doing? Añárattú what or fore uggwá is ana foribó, baade óilde she ainnúm, okay, ibá ainnúm. What is she doing? Ibá ki gorér? Tóile answer kibábe dit fari? She baade ki goijjúm? Is baade óilde sleeping ibá aní diyum. She is sleeping. Ibá gúmzar. Tóile number 3, walking. Walk mane ham gorá, kintu walking ibá kintu continuous olla ing form goijjé. Tóile añára yiántun manúic zehón ítara ekzonottún ar beci añára ki hoiyúm? What, yar baade yiántun ainnúm añára are. What are, baade óilde they doing. Ítara ki gorér? Tóile ítara ham gorér. Tóile añára ki hoit fari? They. Ibá they ibá yián ainnúm. They, baade ainnúm are, baade ainnúm are walking. Ítara ham gorér. They are walking. Ítara ham gorér, okay? Ehón añára number 4 ibá gorí. Eating mane óilde, eat mane óilde há, eating mane óilde hár endilla ari mane. Tóile añára yiántu ainnúm what, ere manúic ekzonottún beci ki hoit fari? What are they doing? Ítara ki gorér? Tóile answer kibábe dit fari? They, ítara hár hoilé ki hoit fari? They are eating, ítara hár. Tóile write mane óilde leká, writing lekér, mane endilla óibo no. Tóile yiántu añára ki hoit fari? What, ibá zehón maiyafua, what is she doing? Ibá ki gorér? Tóile answer ki hoit fari? She is writing, okay? Ibá lekér. Tóile number 6, ibá morotfua, tóile añára ki hoit fari? What is he doing? Íte ki gorér? He is drinking. Íte hár. Íte faní hár, endilla ari, buijjó né? He is drinking. Ehón óilde review exercise 7. Ehón óilde review exercise 7 lombor. Tóile ibáre onora nize baze goríba. Baade añí yián fori di, okay? Review exercise 7. 7 lombor review exercise. Look at the pictures and answer the questions. Look at the pictures mane óilde sóbi ókkol ekká só, and answer juab do, the questions sual ókkolor. What is, are, he, she, they doing? Añára manúic zodi he, she endilla ekzon zodi ódde óile, verb lowa foribó añárattú is, ekzonottún ar beci óile lowa foribó are, baade óilde he, she endilla añárattú lowa foribó is, they ódde óile are lowa foribó, baade diya foribó doing, okay? Example, mesal, look at and o mane the number. Tóile number 1 re ekká saibálla hoór né? Number 1 re ekká só, what is he doing? Íte ki gorér? Tóile answer ki diyé? He is playing, íte kélar. Tóile ehón iínore gorí to onoráttu e kélar, baade óilde hañsurer, baade óilde ítara giya mendili bar, baade óilde fodana fular, e endilla, baade óilde naser, gari solar, baade iínor baf iín zana foribó, iín zaniyóre onoráttu gora foribó, oke? Baade óilde gasót uçer, ei baf iín zanile onora asanor sáte gorí faribá. Acá gorí onora buzor. Tóile iín onora aste aste goríba. Goríyore nise comment section ot lekíba. Tóile ar beci class lamba no gorí, eddúr mazé céc gorír. Onora zara ar Rohingya Basic English School channel or mazé video iín sór, meherbani gorí channel gán subscribe goríba, subscribe zodi no gorí táko, ar like goríba, share goríba. Tóile bála táko, susto táko. Aijja eddúr céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.